Shwmai, hwchatet a chroeso i'r rifin newydd o Ligo. Ac yn cadw cwmni fi, Ifan, mae'r tri arferol, Rodri, Rhys a Telor, yn ogystal â westau arbennig. Ers pryd dechreuodd e? Siwt dechreuodd e? Ie, wel, oedd WhatsApp grŵp eitha bisi da ni. Fi yn meddwl ar y dechrau mae fi Telor a Rhys o ddew. Wedyn nes I feddwl, reit, mae ffrind fi sydd yn gallu ffito mewn i'r WhatsApp grŵp ma'n dda. So nes I ofyn I Ifan I ymuno. A wedyn mae fe jyst I cymryd drosto wedyn. Hanner jocan, hanner serious yn gweud, dyma'r math o bethau ni'n trafod dylen ni fod yn gwneud podlediad arno. A nath e jyst cael snowball o. Peth mwyaf oedd just tri o fans Aber yn weid o lan y fan Bangor, really. Fel dechreuodd, ie. Fi di'r token gog sy'n stopio nhw siarad am Aberystwyth trydyg, fel cynogwr 1876. Just cadw'r balans bach. Be wnaethon ni lot o ni wylio, gan gynnwys ti ddylan, nos Wener, oedd Cei Conna yn erbyn y Seintiau newydd. Nhw oedd yr rhain a ddod o'i lawr o chwarae ar y... Ni ar don o sylw extra sy'n gael I cyngred yng Nghymru. Ni wedi gwneud pod, ond mae yna cylchgronau, mae yna wefannau sydd yn rhoi mwy o sylw i'r gyngred a ni jyst yn tagging along, really. Mae'n grêt bod yn rhan o'r buzz. Sgwrdd hat-trick I Britton Ferry Llansawel dros wythnos, mae fe a absolute fire. Ond dweud, nathon ni dyfu fyny yn y 90au fo sgorio. Pam yn dda. Cyflwyfwyr gwell. Dyna oedd yr unig access gyda ti, really, I highlights packages, Serie A, Bundesliga, La Liga. Byddwn ni'n gwybod pwy oedd Roy Mackay heb sgorio, ti'n Y link yna efo'r Gymraeg, pêl-droed Ewropeaidd, felly mae'n ffordd da ni'n cario hyn ymlaen ar sgêl lot llai, a lot mwy amproffesiynol. Nes ti watcho'r gêm yn y Zweite Bundesliga? Nes I watcho'r Sadon. O ie, Hamburger Derby. Pwy sy'n gwylio fwy o gemau o cwestiwn mawr o ran y tîm Ligo? Jaf. Byll ffordd ar y blaen. Ti'n 10 gwaith mwy na unrhyw un arall. Mae gyda fe spreadsheet, gofyn o fe am y spreadsheet. Dechreuodd hwn 2 flynedd nôl, rhwng fi a ffrind arall. Gweld faint o gemau ni yn gwylio pob blwyddyn. A nathon ni fynd o dechrau Mehefin I gêm ola, y World Cup Final, oedd y gêm ola. A nes I watcho 330 o gemau. Ie, oedd y ail dîm Bayern Munich o'r Chemnitzer. So, nes I golli hwnna, diolch beth. Os yna uchelgais I fynd o fe? Yn arach, os yna gamerau mynd I ddangos, gyn nhw'n cael sianel YouTube neu rhywbeth, neu dyma ni chi'n hapus neu? Dyma ni fan hyn nawr. Ie, mae downhill o fyma, dwi'n meddwl. O'n I yn y gêm. Wel, gyda fi syniadau am beth I beth licen I wneud yn fwy o ran cael gwesteion ymlaen, o ran wneud mwy yn ystod yr Euros. Fi'n trial wneud rhifin y diwrnod yn ystod yr Euros, ond fi'n cael bach o gwynebau sioc wrth y lleill pan fi'n gweud yna. Byddwn ni nôl wrth nesaf heb Dylan yn anffodus I drafod mwy o bêl-drod, ond am nawr wedwn ni, Dofigenia! Dofigenia!